Zomi u le nau kuampeuh, tutung kitelna ah ZCD in Tedim gamah mun nga kingah lo hi. Tonzang gamah mun nih kingah. Ahi hangin kitelna sungah a gim a tawl, thagui thatang, cycle tawh zongin, mawtaw tawh zongin, vai zong dawn, vai zong muak, sang gawh, a gim a tawl khempeuhte tungah ka mong vaikhak nuam ing. Bangmah zong tutung penah kha nih sung i zinna ah gam le minam vaikhak ci hoihtakin kithuh theih man lungdam huai sa ing. Tu lianin a pian nai lo hangin ni khat ni ciang i khaici pen Zomite sung mang ngei lo ding hi. Party cih pen kidemna hi bek a, gal hi lo hi cih i theihtek ding hi. Tua ciangin hong pai ding kum 5 sungah hong kahten zong i gam le nam a ding hoihtak a hong sep theih ding uh tua lamen hang. Khut kilenin a i sep khop theih ding leh tua ciang tua kituh khaici pen tu tawmin a po lo hangin ah a po khin ta hi zaw in ah a sawt loin hong gahkhia veve ding a, tun zong kei bang ka ngah lo hang party hong len ding a, party lawdaw pualam panin ah party vai hong sem ding a, tua sang Zomi vai pen khauh pai ding hi. I minam sungah ka et ciangin ah a khasiat huai khat leuleu ah minam itna lungsim om napi in ah tua sang a lamdang zaw thu khat tawh me kipia kha zel ahih manin ah tua zong khasiat huai sa hi. Zanin zong Sokol lamah mun khatah sang siama khat a om lo pen mi khat in ah numei no khat mah in ah ama tangin me khia. Tua ciangin ah gamdanga tungsa mi khat tangin ah numei khat man khia. Tuate gel bang pen kum 10 le kum 7 bek hi in ah a kidot ciang party khat hing sawl hi cih dan khawngin om mawkin sum tawh tua banga a me khia zanzan zong om mawkin minam sungah tua khasiat huai mahmah hi cih kimu thei. Tua in ah mailamah hong pai ding kum 5 sungah gam le nam a ding tua sang tampi na lianpi tampi tak sem tek ni cih tua hong gen nuam ing ei, lungdam ei.